Zomite paunak le thugil a ban zom kik ni. D. 16. Duh lam ban sau, duh umna le ngaih umna kiban lah lo. Duh le deih umna ban lah lo, tung lah lo. 17. Duh le phak ki-im mawh, duh le kial pen ip theih loh. A phakte zong ip theih, sel theih hi lo. 18. Duhsia lua vom kikang koih, vompi bangin duhsia lua, deihsia lua khat a duh lo, a deih lo bangin kikang koih cihna. 19. Duhop samal man, sawng sabengte lakah kihel lo napi, sa a mat ciangin a va pai leh sawng sakhawm ngeina bangin, samal ngahpa bangin kilawm khol lo napi a hong kipia nate genna. D tawh kipanna teng zo ta hangin ah, mailam ah E tawh kipan teng zom kik ni. Na ngaihsutna hong comment in, nong ngaihsak lungdam.